seni. Sanki görsün özledim seni. Özgürlüğün sen oldun. Sonsuza dek bekledim seni. Diren ha Diyarbakır diren. Direnmektir sana can veren. Gurbetinde bu şarkım sana. Dağlarının aşkına güven. Dağlarının aşkına güven. Diren ha Diyarbakır diren. Direnmektir sana can veren. Gurbetinde bu şarkım sana. Dağlarının aşkına güven. Dağlarının aşkına güven. Yarınlar seninle can bana. Güneş yar yar dünyana. Yarınlar seninle can bana. Güneş yar yar dünyana. Yüreğinde sevgiler büyür. Taşları alıver koynuna. Şengabari, Xemladari, Şengabari, xemladari, Xweş xelatî bi xêr hatî Newrozanî. Xweş xelatî bi xêr hatî Newrozanî. Newrozanî. Silav ji te re Amed, Newroza te pîroz be. Silav ji te re keleha berxwedanê, Newroza te pîroz be. Silav ji we re dayikên mirûmet, dayikên aşitiyê, Newroza we pîroz be. Silav ji we re jinên berxwedêr, ciwanê serhildêr, Newroza we pîroz be. Silav ji we re rêwiyên cengê, Newroza we pîroz be. Silav ji we re girtiyên azadiyê, Newroza we pîroz be. Silav ji we re zarokên dilpak, Newroza we pîroz be. Silav ji te re Dêrsim û Botan, Newroza te pîroz be. Silav ji te re Xerzan û Serhed, Newroza we pîroz be. Silav ji te re Qamişlo û Silêmaniyê, Newroza we pîroz be. Silav ji te re Mahabad û Kobanî, Newroza we pîroz be. Silav ji te re Çiyayê Şengalê, Newroza te pîroz be. Silav Kurdên Kafkasyayê, Newroza we pîroz be. Silav li te Kurdên Avrupayê û seranserê cîhanê, Newroza we pîroz be. Silav ji te re Başûr û Bakur, Newroza we pîroz be. Silav ji te re Rojava û Rojhilat, Newroza te pîroz be. Silav li roja gelê Kurd, Newroza te hezar carî pîroz be. Newroza te hezar carî pîroz be. Newroz pîroz bo. Newroztan pîroz bêt. Şino hawir Newroz. Newroz kutlu olsun. Newroz mübarek aleyküm. Newroza azadiyê carekî din bi hezar carî pîroz be. Hûn bi xêr hatin qada berxwedanê. Newroza we hezar carî pîroz be Amed. Belê hevalno, bernama me dest pê dike, lê beriya destpêkê em piçekî bêdengî dixwazin ji bo cangoriyên azadiyê, ji bo kedkarên azadiyê em yek deqe we dawetê rêzgirtinê dikin. Fermo. Azadî ji nû ve şîn dibe. Îro em bi stranê herî kevê berxwedana van axan, bi agirê xwe yê herî germ, bi dengê xwe yê herî bi coş li vir in. Werin em dengê xwe bigihînin çar aliyê welat û seranserê cîhanê. Hûn amade ne em dengê xwe bilind bikin? Amade ne? Werin em Newroza hemû gelê Kurd li kîjan aliyê cîhanê be em bi hev re pîroz bikin. Ez ê bêjim Newroz, hûn ê bêjin pîroz be ji bo gelê Kurd. Newroz! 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 Newroza hemû gelê pîroz be. Wî zanê. Ji ber vî hawî jî hemî kedkarê ku îro ked dane li ser navê Tevgir Kompresî û li ser navê hemiya ez ji hemiya re sipas dikim û ez dibim îro gelê Amedê li vê derê hemî kedkar in. Me anha bi rastî Kemal me Kemal anî bîr anî em wî çi bîr tînin û em beşta xwe bele ditewînin. Hûn zanin ku Rahşan Xweser bedenê şewitandine, Zekiya Xweser bedena Amedê şewitandine, Rahşan Îzmîrê xwe perwazê de şewitandine. Em beşta xwe bele ditewînin û em dibin Newroz ê ku di vê de tekoşînê dikin, em zimanê xweşikiyê de dişînin û em dibin Rahşana Zekiya Kemal em ji bîr nakin. Ji bo Newroza me ku azad be, em îro li vê derê hemî ji bo azadiyê, ji bo aştiyê em li vê derê Newroza xwe pîroz dikin û em dibin di şexsê Birêz Ocalan de em zimanê xwe ji hemî hevalê zîndanan dişînin. Hevalên ku Newroz aştiyê, Newroz azadiyê, Newroz hemî ceşna Kurda ye. Dîcle û Firat her yekî di milekî de diherikin ji bo aşîtiyê, ji bo azadiyê agirê Newrozê natevînin. Agirê nava dayika dibê bira hênik bibe diherikin. Em ji dayikê xwe re minetdar in çunkî îro tekûşînê heya vê derê wan anî. Ji ber wî hawî jî em dibên Newroza hemî gela, hemî ê ê Kurda, ê Êzîdiya, ê Elewiya, ê Ermeniya hemiya Newroz yek e. Newroza Kurdistanê hemî pîroz be. Û bimînin di xweşiyê de gelek sipas dikim ji we re ser sera ser çavan re. Hevalê ciwan, hevalê ciwan yê ser têlê ji kerema xwe re heval no. Ji kerema xwe re dakevin xwarê ez heyrana we me. Hevalê ciwan, ka goyê xwe bidin min. Hevalê hevalê peywirda ji kerema xwe re bi kubarî wan daxînin. Deng. Em birêz Gülşen Özer re gelek spas dikin. Niha jî Belê hûn amade ne em hinek govendê bigirin. Hûn rastiyê bixwazin Kurd her tim ji govendê re amade ne. Belê niha koma kemençê tê Hozan Fîkret û Hozan Şerîf bi çepikên we. Lê hevalê ciwan werin xwarê hûn jî govendê bigirin. Hevalên ciwan, dengê min tê we? Dengê min tê we? Dengê xwe ba destê xwe bihejînin. Niha werin xwarê ji kerema xwe. Spas ji bo we, ez zanim hûn alîkariya me dikin. C, D, 16. Ses. C, D. Belê hevalno Newroz pîroz bê. Em temamê vala dawetî dîlanê dikin ji kerema xwe re. Heger dinya hem dinya bin Ji firmana serê me rabin Ji heger dinya hem dinya bin Ji firmana serê me rabin Aşka dila şibir nabi Oy zamano, oy zamano, oy zamano. Valla zeme şibir nabi Oy zamano, oy zamano, oy zamano. Verdim sezin kirim Serciya ve serciya ve serkirim Verdim sezin kirim Serciya ve serkirim Ah valla teva parça kirim Oy zamano, oy zamano, oy zamano. Valla teva parça kirim Oy zamano, oy zamano, oy zamano. Küçük canım Hadi cihanım Zeş boy birinim Jibo jiyanım Küçük canım Hadi cihanım Zeş boy birinim Jibo jiyanım Zize havaram Zijin kalharam Zevdi şevtinim Zebin uzaram Zize havaram Zijin kalharam Zevdi şevtinim Zebin uzaram Bişuk canım Hadi cihanem Zeş boy birinim Jibo jiyanem. Ji zala bêtir zalam û şeva vîro bêzarim. Huzurê semê zam û çima vîro nikarim. Ji zala bêtir zalam û çima vîro bêzarim. Huzurê semê zam û çima vîro nikarim, nikarim. Leşê bîne me avdam me muzînê zilam lena me kovan li peyzalam berzewen sitemkar Leşê bîne me avdam me muzînê zilam lena me kovan li peyzalam berwê em sitemkar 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 sitemkar. Sitemkar. Govezu kesevezim Beşivan mabinavazım Hezire muhacem Vermeyem sitemkar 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 Sitemkar. Haydi Evlal Hoca. Suzane hebu pişti Xabara zalıma da serkesim Masum zalim hebu tişti Xabara zalıma da serkesim Hakre kalemini beke Lava kurban şıma hadim Lava hayran şıma hadim Şabat heyam hafta teninem Hatta heyam salat teninem Libedine kesi tenine Lava kurban şıma hadim Lava hayran şıma hadim. Zalim dünya dilete Zamu zavran peşamaya Zalim dünya dilete Zamu zavran peşamaya Zilem gel gir sersahaya Lav kurban şuma hati Lav hayran şuma hati. li hevala kabra. Min go mesela ziyaneke. Sub xasirê babê xwe ke. Jî war zelbenda sema. Çend sala were razê. Hoy nazê nazê nazê. Hoy nazê gerden gazê. Jî war zelbenda sema. Çend sala were razê. Hoy nazê nazê nazê. Hoy nazê gerden gazê. Wez û nazê çûn nazara. Li hev ketin mîna cara. Wez û nazê çûn nazara. Li hev ketin mîna cara. Bir go bese nazyaneke. Vay xatirê rost û yara. Oy naze naze naze. Oy naze gerden gaze. Jî war zelbenda dema. Çend sala were raze. Oy naze naze naze. Oy naze gerden gaze. Jî war zelbenda dema. Çend sala were raze. Başara min bû netewez be welatım Zi şikestî mayî neteyana xuwaxim We xum xuma wabê hesreta nêbarînim Aj derdê ser zil perîşanim Zilî başara min bû netewez be welatım Zi şikestî mayî neteyana xuwaxim We xum xuma wabê hesreta nêbarînim Aj derdê ser dil perîşanim Belê hevalo sıra govenda kemaçê ye. Me milê xwe em germ bikin baş e. Haydê Bilal Xoce dest pê kin. Haydê fevrê govenda xwe bigirin. Ji bîra min naçê nebro ji neb şeva Ji bîra min naçê nebro ji neb şeva. Satisi min hebe wazba kayınlamım Satisi min hebe wazba kayınlamım Derdilem şehrina vazbeladım sabah Derdilem şehrina vazbeladım sabah Hava ava ava yani bejim ava Ji bîra min naçê Haydi Bilal Hoca. Zilel dünya gole vayle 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 vayle. Zilel dünya gole Şerefin zade torim Heze keç kebra büyüdüm Xwardekî tane zorim Bimbajarê Samorê Ne gayda gayda gayda. Ji bêjim ser ne gayda ji min ne gayda gayda min ê. Helal olsun tarikat vayne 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 vayne. Helal olsun tarikat Bizden kınal kabekar Ferzaki zakhalki Gaba şabe pekar. Hagırsine babekar Vayne vayne gayda Kime şimsinle gayda Kaba şemle habgide Halam Allah seyna vayne vayne gayda mene. Zilekeci şuma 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 haini şuma şuma bebabı şuma şuma zalimi şuma. Lekeci şuma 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 haini şuma şuma bebabı şuma şuma zalimi şuma. Jvede hatta sebine Hesre şaba bürcine Lekeci şuma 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 haine şuma. Jvede hatta sebine Hesre şaba bürcine Lekeci şuma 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 haine şuma. Fatma Malaysa Kaba Kasırisa Başara Şebhalani Hasukem Kıratelisa Demid ve Fatma Rabisa Ve Rabbi Fatma ve Bibilane Zalime. Asfandı dilere gena Besmele fabile vena Ya bir şere tamaşeda Ya o masalat dena Vazidin osabı beni felaki harabena. Vay maşallah jdilana vara. Zulamış buharı peşin bir serenare. Zulamış buharı peşin bir serenare. Aşkı mecnatıma şuma geçitin zane. Aşkı mecnatıma şuma geçitin zane. Dilan dilanamı Kesku soru zeramı Zilan dilanamı Kesku soru zeramı Nekrosu varabamı Viza hazar salamı. Deng. Gelek spas ji bo Hozan Fikret û Hozan Şerîf çepikekî xweş ji bo wan. Bi qasê govenda we xurt be bira çepikekî xurt. Gelek spas ji bo we. Belê hevalno qada Newrozê her ku diçe zêdetir dibe, fireh dibe. Gelekî kes hê li dervane û tên qadê. Xwezî we vê dîmenê bidîta. Çepikekî ji bo xwe bikin, çepikekî ji bo xwe. Destê xwe rakin, hemî destê xwe rakin. Hemî, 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 hemî bila dîmanê dîmenekî xweş. Dîmenekî xweş. Newroza we hezar carî pîroz be. Hevalno. Hevalên ciwan, em naxwazin dubare bikin lê ji kerema xwe re alîkariya me bikin. Ji bo ku bername me berdewam bike bi silametî gerek hûn alîkariya me bikin. Heta hûn neyên xwarê em nikarin berdewam bikin. Hevalên qadê heta hevalên wê derê neyên xwarê çepikê xwe nedin sekinandin, çepikan lêxin bila werin xwarê. Werin xwarê ji kerema xwe. Hevalên ciwan hûn her tim bûn hêviya vê gelê. Ji kerema xwe binêrin tê xwarê ew der hevalno. Hevalno dengê min tê we gelo? Dengê min tê we? Ji kerema xwe werin xwarê. Hevalê ciwan Hevalê ciwan hûn pêşeroja me ne, hûn dilê me ne, hûn taca serê me ne. Ji kerema xwe re. Hevalno ew çi ye li ser ser têla û govend jî me nû dît ha. Ji xwe re kerema xwe re biçin qadê de bigirin. Hadê hevalê ciwan. Gelo hûn ji me fehm dikin ana? Ji kerema xwe. Em nikarin berdewam bikin. Ew ê were xwarê. Hevalê peywirdar hûn dikarin alîkariya me bikin? Îroj roja we ye, roja azadiyê ye. Dilên xwe yên paqij û mejiyên xwe bi rojê bixemlînin. Tîrêjên rojê bi hemû germahiya xwe ve hembêz dike. Îro Newroz e, şahî ye, dîlan e, berxwedan e. Îro dilê hemû welat bi we re ye. Vaye îro Newroz e, Newroz e, Newroz e! Ev roj ji bo me doz e. Çiya û newal deşt û girav dibêjin. Ev roj ji bo me soz e û ew soz e ku ji Tişrîna berxwedêr tê bihîstin û ew soz e ku ji Qamişloya rengîn bilind dibe û ew soz e ku li giravê dibe ferman. Belê hevalno, niha jî em ê hevserokên yên Amedê yê dem Partî, DBP û hevşeradarên Amedê dawetê sahnê bikin ji bo silavdayînê. Destpêkê Hevseroka dem Partiyê ya Amedê Birêz Gulşen Ozer. Hevserokê dem Partiya Amedê Birêz Abbas Şahîn. Hevseroka DBP Partiya Herêmên Demokratîk ya Amedê Birêz Sultan Yaray. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk Birêz Mehmet Şîrîn Gurbuz. Hevserokê Hevşaredara Bajarê Mezin ya Amedê Birêz Serra Bucak. Hevşaredarê Bajarê Mezin ya Amedê Birêz Doğan Hatun. Hûn bi xêr hatin. Belê niha jî Hevşaredara Bajarê Mezin ya Amedê Birêz Serra Bucak axaftinekî dike ji bo ji bo silavdayînê. Kerem kin. Merhaba ji we re, merhaba Ameda rengîn, merhaba bajarê min bi qîmet, bi rûmet, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Gelê Amedê, dayikên aşitî, jinên têkoşer, Ciwanên tekoşer, hûn baş dizanin ba Amed bajarê azadiyê ye. Hûn baş dizanin Amed bajarê aşitiyê ye. Hûn baş dizanin Amed bajarê wekheviyê ye. Ew hêz Ew rêxistin hêza wê ye, rêxistina wê ye. Ew îrade, îrade wê ye. Û em hevî dikin û baş dizanin ku ev pêvajo, ev pêvajoyekî nû, pêvajoyekî ji bo aşitî birûmet, ji bo civaka demokratîk, Ew ked, keda wê ye. Ew îrade, îrade wê ye. Ew serkeftî, serkeftiya wê ye Amed. Gelê me hêja, em we hemûyan. dikin. Ji ber ku ji ber ku Amed paytextê aşitiyê, paytexta wekheviyê û bibe sedema aşitiyê her derî ye, li Tirkiyeyê, li Rojhilata Navînê. Em viya baş dizanin, hûn ê jî wiya baş bizanibin. Hûn serkeftî bin, em bi hev re serkeftî bin. Amed serkeftî be, gelê Tirkiye serkeftî be. Gelekî spas. Hûn bi xêr hatin. Newroza we pîroz be. Newroza we pîroz be. Bimînin xêr û xweşî de. Roj baş, dem baş Amed. Deng. Em gelek spas dikin ji birêz Serra Bucak û hevserokên Amedê re. Gelek spas em bi çepikê wan wan bi rê bikin. Hevalo niha dor dora agir vêxistinê ye. Em ê anha agirê Newrozê geş bikin. Hûn hazir in? Hûn amade ne ji bo agirê Newrozê? Ka dengê we bêjin erê? Agirê ku li vê meydanê dişewite ne tenê agirê biharê ye, di heman demê de agirê aştiyê û hêvî ye. Lê îro silavê me yê herî mezin ji bo dayikên me yên ku herî zêde aştiyê dixwazin, herî zêde êşê dikişînin, berxwedana herî mezin nîşan didin. Ji bo dayikên aşitiyê û hemû dayikan re silav û agirê Newrozê vêdikeve bi çepikên we. Belê hevalno, Newroza we pîroz be, Newroza we 1000 carî pîroz be. Û ev agir îro ji bo bîranîna dayika Sakîne Arat jî vêdikeve, ji bo bîranîna Kemal Kurkut jî vêdikeve. Li dora agir kom bibin. Ev agir ne tenê pêlek e, ev agir hêviya gelan e. Ev qad ne tenê kevir û ax e, ev qad dergûşa berxwedan û azadiyê ye. Bila Newrozekî rengîn be, wekî rengan, wekî xwişk û biratiya germ û wekî aşîtiyê bê dawî be. Hesin dihele bi agirê dilê Kawa, kele stû xwar dibin li ber bejna Zekiye û Rehşanan, teslîmiyet pûç dibe li ber berxwedana mazlûman, dîrok ji xwe şerm dike li ber sekna çiyegaran. Newroza we pîroz be! Vaye li paytextê agir geş dibe û vaye geş dibe li Amedê dil. Ku li vî paytextê geş bibe agir, hemû paytext dilerizin, bi pitayê dikevin. Îro dîsa Newroz e. Tu bi xêr hatî Newroz, tu bi xêr hatî Adar, tu bi xêr hatî Bihar. Deşt û çiyan hizrê azadî reng da Stargehên jin jiyan hizrê azadî reng da Stargehên jin jiyan. Li riya heqîqetê bûne derwêşê cengê. Li riya heqîqetê bûne derwêşê cengê. Cangoriyên rûmetê pêşengên her serdemê. Cangoriyên rûmetê pêşengên her serdemê. Çem û lehî û herikîn ber bi derya evînê, dil bi baskel gerdûnê ji bo azadiya jînê. Dil bi baskel gerdûnê ji bo azadiya jînê. Ocaxa pîr û merdan civaka bi hemû rengan. Ocaxa pîr û merdan civaka bi hemû rengan. Dilberî li çar hêlan roniya Rêber Ocalan. Dilberî li çar hêlan roniya Rêber Ocalan. Dilberî li çar hêlan roniya Rêber Ocalan. Bi taybetî li sê parçeyên Kurdistanê Rojava, Başûr, Rojhilat. Her wiha Rojhilata Navîn û Ewropa. Mêvanên ezîz, hûn bi xêr hatin, ser seran hatin, ser çavan hatin. Belê, dîroka Newrozê wekî tê gotin, Kavayê Hesinkar, tekoşîna azadî û edaletê li hember Dehaqê zalim dida, got wextê ku ez serkeftim ez ê agir vê bixim, ew nîşaneya azadî û serkeftinê ye. Lê belê hûn dizanin dîroka tekoşîna navbera zilm û edaletê ne tenê eva ye. Îbrahîm Îbrahîm li hember Nemrûdê zalim tekoşîna azadiyê dida. Mûsa li hember Fîrewnê zalim tekoşîna azadiyê dida. Her wiha îro miletê Kurd li çar parçeyên Kurdistanê tekoşîna azadiyê a wekhevî û aşitiyê li hember zalimên hendem dide. Bi hezar salan e roj bi roj agirê Newrozê bilind bûye. Em hatine 2025 an, em dibêjin Newroza 2025 an wê ji bo miletê Kurd wê bibe Newroza azadiyê û serkeftin û aşitiyê. Gelê Amedê Şêx Murşîd Xeznevî di axiftinek xwe de dibêje, dibêje çi misilman çi êzîdî, çi elewî çi suryanî em hemû miletek in. Ez jî zê zêde dikim. Ez dibêjim çi Mehaba çi Hewlêr çi Amed çi Qamişlo em hemû welatek in. Çi Soran çi Goran çi Kurmancî çi Zazakî em hemû zimanek in. Em dibêjin bi hezar salan e bi hezar salan e qedexeya ser ziman û nasnameya miletê Kurd. Bi hezar salan e zext û zordariya ser tunekirina miletê Kurd. Hûn Îro li Amedê li qada serhildanê, li qada berxwedanê hûn dibînin. Êdî miletê Kurd ji daxwaziya xwe derbas nabe, ji serkeftina xwe derbas nabe. Gelo kê dîtiye, kê dîtiye zimanê miletekê di mizgefta wan de bête qedexekirin? Em ji bo vê qasê dibêjin, li gorî hemû baweriyan, li gorî hemû nêrînên dinyayî, tekoşîna miletê Kurd tekoşîneke pîroz e. Xuda Tealayê mezin di Qur'ana pîroz de dibêje, dibêje we min ayatî xelqus semawatî wel erd we îxtîlafu elsînetikum we elwanîkum. Çi dibêje vê ayeta pîroz de? Dibêje Xuliqandina erd û asîmanan, cudabûna reng û zimanên we ji ayetên Xuda ne. Lê belê bi salan e, bi salan e li Amedê, li mizgeftên Amedê miletê Kurd bi zimanê xwe nikare dînê xwe hîn bibe. Boy vê qasê tekoşîna azadiyê ya bi kava dest pê kiriye, bi kavayên hemdem 2025 an wê bi ser bikeve. Hûn dizanin 27 Sibatê Birêz Ocalan bangawaziya sedsalî kir. Daxwaza. aştiyekî mayînde û bi rûmet kir. Vê peymana xwe de di peyama xwe de Birêz Ocalan dibê di pêşiyê de gere em aştiyekê amade bi ava bikin. Em jî dibêjin vê peyama sedsalî vala nehêlin. Ev ya hêviya baweriyê ye, ev ya hêviya jiyanê ye, ev ya hêviya wekhevî û biratiyê ye. Rojek pêşiya rojê ji bo vê peyama hanê pêngavên xwe bavêjin, bira peyama Birêz Ocalan bi cî were li vî welatî Her reng, her deng bila nava ser zimanê xwe, ser çanda xwe azad bijîtin. Di van hestên hanê de ez li ser navê Tifaqa Kurdistanî em silav û hurmetê xwe ji hemûya re we hemûya re pêşkêş dikin. Em dibêjin em Newroza 2025 an ji bo miletê Kurd Newroza azadiyê ye, Newroza Newroza civaka demokratîk e, Newroza hêvî û serkeftinê ye. Bimînin xêr û xweşiyê de Newroza we. Heval li qadê gelekî zarokên piçûk wenda bûne. Zarokekî bi navê Zeynep pênc salî ye, navê bavê wê Çetîn. Kesên ku dibînin bila ji kerema xwe bînin bigihînin hevalên peywirdar pişt sahnê û zarokekî bi navê Arîn. Kê dît bila birîn bigihînin hevalên peywirdar li pişt sahnê. Belê hevalo, ji kerema xwe re em careke din vê anosê nekin. Heke zarokê ku wenda bûbûn bînin pişt sehnê û malbatê ku zarokê xwe jî wenda kirine bila werin pişt sehnê. Belê Amed, niha peyamek heye ji girtîgehên Tirkiyê ji bo ku peyamê bixwînê em parlamentera me ya Mûşê Sumeya Boz bi çepkê we dawetî ser dikê dikin. De toplanan milyonlara. Selam olsun dehaklara karşı diz çökmeyen, zalimlere baş eğmeyen, haksızlıklara aman vermeyen halkımıza. Selam olsun bizleri Nevroz'u, halkı yapan iradeye ve kudrete. Selam olsun Önder Apo'nun direnişine, duruşuna, açtığı yola. Direnişimizin ve umudumuzun en güçlü simgesi olan Nevroz'u kutluyoruz. Nevroza ve Piroz be! Semaların, Viyanların, Ronahilerin, Zekiyelerin, Arinlerin, Gurbetellilerin, Bünevşlerin, Veysilerin, Rahşanların, Zülküf, Uğur, Ayten yoldaşların ve dörtlerin Nevroz'u kutlu olsun. Amed'de üç kibrit çöpünden yayılan ve bugün milyonların elinde meşaleye dönüşen ışığa minnettarız. Bugün ayrı mekanlarda fakat aynı duyguda tarihin yeni hikayesini karşılıyoruz. Hepimiz aynı mücadele ruhunu paylaşıyor, Aynı acıyı ve aynı umudu taşıyoruz. Değerli halkımız, Önder Apo'nun ortaya koyduğu 27 Şubat'ta tarihi çözüm ve demokratik toplum çağrısına tüm kalbimizle destek veriyoruz. Bu çağrı halkımızın özgürlük mücadelesinde bir mihenk taşıdır ve biz halkımızla birlikte bu barış iradesini, cesaretini kararlılıkla savunmaya devam edeceğiz. Önder Apo 2013 Nevroz'unda yine bu alanda zamanın ruhunu okuyamayanlar tarihin çöp sepetine giderler. Suyun akışına direnenler uçuma sürüklenirler dedi. Bugün zamanın ruhu barış diyor, çözüm diyorsa Kürt halkı buna hazırdır demek. Küresel siyasette daha fazla güvenlikçi politikaların, savaşa dayalı planların yapıldığı bir süreçte en güçlü barış fikriyatını ortaya koyan, bunun pratik adımlarını atan irade sorumluluğu ile bu büyük tarihi yükün öncülüğünü üstlenen İmralı kayalıklarında tutsaklığı ve tecridi güncelliğini koruyan Önder Apo'dur. Barış ve demokratik toplum çağrısı bu topraklarda, Kürdistan'da, Mezopotamya'da, Anadolu'da, Çukurova'da, Ege'de, Marmara'da, Akdeniz'de, Rojava'da, Hewler'de, Rojhilat'ta, Kürt halkının kalbinin attığı her toprakta halkların baharına kapıları açmaktadır. Bu çağrı susturulmuş dillerin, zincirlenmiş hayallerin, toprağa gömülmüş umutların yeniden filizlenişidir. Bu zaman ezilenlerin, halkların zamanıdır. Bu zaman en çok da Kürtlerin zamanıdır. Bu çağrının karşılık bulması için halkımızın da kararlı duruşunu güçlendirmesi gerektiğine inanıyoruz. Önderliğimizin içinde bulunduğu şartların acilen iyileştirilmesi ve uygulanan tecridin kaldırılması bir zorunluluktur. Hayatın akışı içindeki en doğal gerekliliktir. Toprağa kök salan bir ağaca su vermek, büyümesi için ona uygun koşullar sağlamak neyse, bu sürecin hukuki ve siyasi zemini de aynı hakikattir. Belirsizlik yaratarak, süreci zamana yayarak, baskı yoluyla sindirmeye çalışarak, kayyum ve gözaltılarla gözdağı vererek yol yürünmez. Bunlar sürekli denenen ama başarısız olunan durumlardır. Bunlardan artık vazgeçilmeli, demokratik siyasetin kanalları açılmalıdır. Bugün toplumsal değerlerine ve önderlerine sahip çıkmanın günüdür. Bugün mücadeleyi büyütme, yeni yol ve yöntemlerle kalıcı çözüme yürüme günüdür. Amed Nevroz'u çözüm ve barış için bir irade beyanıdır. Özgür politik tutsaklar olarak bu iradeyi selamlıyoruz. Barışı büyük olanın kazanımları büyük olur. Devlet ve iktidar bu mesajı doğru okumalıdır. Bu inanç, bilinç ve duygu umutlarla hepinizi saygıyla selamlıyoruz. 2025 Özgürlük Nevrozu'nun önderliğimizin fiziki özgürlüğü ve barışın yaşama geçirdiği bir yıl olmasına vesile olmasını diliyoruz. Kürdistan ve Türkiye cezaevlerinde bulunan tüm devrimci özgür tutsaklar. Belê em jî ji birê Sumeya Boz re spas dikin û bi çepikê we wêrê dikin. Hevalno niha peyamek din heye ez dixwazim we re parve bikim. Bi boneya cejna Newroza Kurdan û sersala nû ya Kurdî ku hevdem di gel serhildana Kerkûkê ye ku Qudsa Kurdistanê ye. Pîrozbahiyeke germ li Kurdistaniyê hezkirî dikim û hêvî aştî, aramî, xweşî ji bo we hemiyan dixwazim. Newroz peyama nûbûn, yekîtî, hevparî, biratî û yekîtiya Kurdan e. Ji bo û azadî û serxwebûnê ye. Hêvî dikim ev Newroz bibe sedema aştî, serxistin, piştgiriya doza Kurd û ku li hemû cîhanê gelekî Kurd xwediyê jiyaneke bi rûmet, em bi hev re bi mil bi mil hewl bidin aşiyet aşîtiyeke her timî ji bo gelê Kurd bi dest bixin û ji bo serfiraziya Kurdistanê kar bikin. Newroza we pîroz be, şad û serbilind bin, Bafil Celal Talabanî, Serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan. Zarokekî bi navê Huseyîn Ata niha anîne pişt sehnê ji kerema xwe re bila malbata wî were vê derê. Û zarokekî bi navê Berxwedan. Heval ji kerema xwe li zarokên xwe xwedî derkevin gelekî zarok wenda dibin. Belê, niha hûn amade ne em coşa xwe hinekî din bilind bikin. Vaya agirê Newrozê geş dibe li qadê. Niha dor dora muzîkê, stranê, govendê ye. Bi çefikên we Arhat! Siyah. Merhaba gelê Amedê. Merhaba gelê Berxwedan. Belê be beriya her tiştî em li ser navê Neçema Stenbolê, cejna gelê Amedê, cejna çar alî Kurdistanê û cejna hemû gelê cîhanê bi dil û can pîroz dikin. Em hêvîdar in ev cejna Newrozê bibe sedema aştî û azadî û li Bakur û Başûr, Rojhilat û Rojava bibe sedema yekîtiyê. Bi xêr hatin, Newroz pîroz be! Belê ev sira ji bo gelê Rojava te Mewla. bijî. Çepki Ahmet. Ev İsrail temel abicin çepkeki bak. Her bijî. Belê vano ev strana me rêzê da. Wekî wî jî zanin gelek cangoriyê Kurdistanê û gelek jinê qehreman bi vê rêye de jiyana xwe dest dan û fedayî bûn. Yek ji wan heval Rewşan, Zekî Alkan, Ronahî Bêrîvan, Sema û Arîn Mîrxan em vî stranê diyarê hemû rihê şehîdên azadiyê dikin. Ka pêşî Amed, ka destê we te ve re. Sê. Belê vano biborînin pirsgirêkek teknîkî çêbû ji ber wî em lêborîna xwe dixwazin. Em bi stranê xwe dîsa berdewam bikin. Em vê stranê diyarê Rêber Apo û bangawaziya wî jî bi dil û can silav dikin, silav dikin, silav dikin. Em te bevra vê stranê bêjin hevalo, kerem bikin. Her bijî. Li serî çiyan tîrî xwe da erd û zeviyan roja me derket. Li serî çiyan tîrî xwe da erd û zeviyan hêsên çavan çû. Em tevkêniyan rabin dîlanê roj roja me ye. Hêsên çavan çû. Em tevkêniyan rabin dîlanê roj roja me ye. Roj roja me ye. Gundî û rêşber roj roja me ye. Hemî prolete. Gülüs olsun vekil her hali sor kir mizgin ya xweşê ji me diyarî kir. Gülüs olsun vekil her hali sor kir mizgin ya xweşê ji me diyarî kir. Rêya şoreşê hem zû hişyar kir rabin dîlanê roj roja me ye. Rêya şoreşê hem zû hişyar kir rabin dîlanê roj roja me ye. Roj roja me ye. Gundî û rêşber roj roja me ye. Hemî prolete. Armanca me yek e, birayê hevin aştî dixwazin, hewa bendin. Armanca me yek e, birayê hevin aştî dixwazin, hewa bendin. Hevalê rojê, dijminê şevin rabin dîlanê, roj roja me ye. Hevalê rojê, dijminê şevin rabin dîlanê, roj roja me ye. Roj roja me ye. Gundî û rêşber roj roja me ye. Hemî proleter roj roja me ye. Gundî û rêşber roj roja me ye. Hemî proleter. Bijî. Belê strana dawî diyarê hemû hunermendê ku jiyana xwe destane şehîd ketine û diyarê rihê şehîd hogir dikin. Spas. Bijî Amed. Em dubare cejna Newrozê we hemiya dil û can pîroz dikin bibinin xweşiyê de. Dem baş. Spas ji bo Arhat. Deng. Hatta soza Deng. Hevalo, em çepikekî bişînin giravê roja Kurdan re. Newroza wê hezar carî pîroz be. Belê hevalo, ev qad şahidiya berxwedan û baweriya azadiya jinan e. Jinên Kurd ne tenê li van xakan, li hemû cîhanê bûn sembola tekoşîna azadiyê. Li malê, li meydanê, li çiyan, li kolanan jinên ku li ber xwe didin, hildiberînin û diguherînin. Dengê jinan dengê herî xurt vê meydanê ye. Ka bila hevalê jin destê xwe rakin. Hevalê jin destê xwe rakin. Û em bi yek dengekî Jin, Jiyan, Azadî! Carekî din! Carekî din! Û tilîliyê we bi hev re, tilîliyê we bi hev re, hevalên jin! Hûn her hebin. Newroza we hezar carî pîroz be. Û ana jî li ser navê Tevgera Jinên Azad Birêz Sebahat Tuncel ji bo axaftina xwe bike wê were sehnê. Bi çepikên we. Kadınlar, merhaba gençler, merhaba Amed, merhaba Kürdistanlılar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nevroza ve Piroz. dostlar, sevgili yoldaşlar, bugün biz alanlardayız. Nevroz alanlarında bayramımızı kutluyoruz. Ama yanımızda olmayanlar var, zindanda olanlar var. Leyla Güvenler, Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Ayşe Gökhan, selam olsun onlara da. Yine bugün alanda burada olmasını istediğimiz barış ve demokratik toplum çağrısı yapan Başkan Apo'ya selam olsun. Selam olsun hakların kardeşliğini, hakların eşitliğini örmeye çalışan Başkan Apo'ya selam olsun. Buradan hep birlikte İmralı'ya Nevroz Piroz be diyelim mi? Buradan İmralı'ya selamlarımızı iletelim mi? Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yoldaşlar, yeni bir dönem başlıyor. 27 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan Türkiye halklarına, Kürdistan halkına, Orta Doğu halklarına bir mesaj verdi. Barış ve demokratik toplum çağrısı yaptım. Bu çağrıda devlete dedi ki Kürt sorununu savaş ve çatışma zemininden çıkartıp siyasi ve hukuku zemine çekebilirim. Buna gücüm var. Yeter ki engel olmayın diye. Topluma da bir çağrı yaptı. Dedi ki her şey devletten beklenmez. Demokratik toplumu biz inşa edeceğiz. Özgürlüğümüzü biz inşa edeceğiz dedim. O günden bugüne Türkiye'de, Kürdistan'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümü konusunda bir umut belirdi. İnsanlar bu umudu beslerken ne yazık ki devlet bugüne kadar üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmedi. Hala tecrit devam ediyor. Hala Sayın Öcalan'ın özgürlük koşulları hazırlanmış değil. Peki nasıl olacak? Barışın yolunu nasıl açacaksınız? Barışın yolunu açmak devletin sorumluluğunda. Demokratik toplumu inşa etmek bizim sorumluluğumuzda. Sevgili arkadaşlar, bir yandan barış tartışmaları yürütürken bir yandan demokratik siyasete alan kapatmak nasıl izah edilebilir? Devlet Bahçeli ne dedi? Dedi ki gelsin Sayın Öcalan mecliste konuşsun. Bu çok önemli bir adımdı. Neden? Çünkü Kürt sorunu inkardan vazgeçilecek. Kürt sorunu parlamentoda demokratik zeminde çözülecek. Bunun imkanı olacak. Ama ne yazık ki bugüne kadar bu konuda herhangi bir adım yok. Üstelik demokratik siyaset alanı daraltılıyor. İşte İmamoğlu'nu gözaltına aldılar. HDK'ye yönelik operasyon yapıyorlar. Türkiye'de kim barıştan, Kürt sorunun çözümünden, özgürlüklerden bahsediyor? Onları gözaltı, tutuklama, devlet şiddetiyle tehdit ediyorlar. Şimdi o zaman nasıl barışacağız? Kürt sorunu eğer savaş ve çatışma zemininden çıkacaksa, demokratik zeminde olacaksa, siz demokratik zemini kapatıyorsunuz. Belediyelere kayyum atıyorsunuz. Düşünce ifade özgürlüğünü ortadan kaldırıyorsunuz. Örgütlenme özgürlüğünü ortadan kaldırıyorsunuz. Peki nasıl barış olacak? O yüzden burada iktidarı uyarıyoruz. Demokratik siyasetin önünü açınız. Kürt halkının özgürlük koşullarını sağlayınız. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü Kürt halkının özgürlüğüdür. Bir kez daha Sayın Abdullah Öcalan'a buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Yine sevgili dostlar, yoldaşlar, bugün aramızda konuklarımız var. Kürdistanlıların dostları var. Barış için buraya gelenler var. Barış için mücadele eden,. direnen, barışı mümkün kılmak için elini taşın altına koyan herkese de selam ve sevgilerimizi iletmek istiyoruz. Şunu biliyoruz. İşimiz kolay değil, zor. Ama şunu da biliyoruz ki biz zor işleri başaran insanlarız. Bugüne kadar ne yarattıysak direnerek, mücadele ederek yarattık. Direnenlere bir kez daha selam olsun. Sevgili arkadaşlar, bir de kadınlara ilişkin birkaç şey ifade etmek istiyorum. Biz Tevgere Jinan Azat olarak kadınların özgürlük mücadelesinin, Kürt halkının özgürlük mücadelesinin bir parçası olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda kadınlar olarak daha özgün sorunlarımız var. Erkek egemen kapitalist sisteme karşı da mücadele ediyoruz. Biliyoruz ki kadınlar özgür olmadan toplum özgür olmaz. Toplumun özgürlüğü için kadınların özgürlüğü olmazsa olmazdır. O yüzdendir ki dünyanın her yerinde Rojhilat'tan, Bakur'dan Rojava'ya, Bakur'a, Kürdistan'ın her yerinde Jin Jiyan Azadi sesleri çıkar, sesleniyor. Jin Jiyan Azadi özgürlük felsefesidir. Bu Nevroz vesilesiyle özgürlük mücadelesinde yol yürüdüğümüz kadın yoldaşlarımızı da saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ve diyoruz ki kadınlar Sayın Öcalan'ın açtığı özgürlük ve barış yolunu geliştirmek için mücadele edecek ve direnecektir. Bitirirken şunu ifade etmek istiyorum. Martin Luther King şöyle bir şey söylüyordu. Bir hayalim var. Bizim de bir hayalimiz var. Kadınların, gençlerin, Kürdistanlıların Başkan Apo'yu burada görmek istiyoruz. Ahmet'te, Ahmet surlarında görmek istiyoruz. Bizim bir hayalimiz var. Kürtler olarak eşit yurttaş olmak istiyoruz. Bizim bir hayalimiz var. Aleviler olarak eşit yurttaş olmak istiyoruz. Bizim bir hayalimiz daha var. Orta Doğu halklarıyla eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Hayallerimizi gerçekleştirmek için hepimizi mücadeleye, örgütlenmeye, direnişe davet ediyorum. Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Yolumuz açık olsun. Nevroza ve Piroz be. Hêja gelê me yê Rûmet Bakurê Kurdistanê û Ameda Dêrîn. Berêzan hawserokên Dem Partî û rayedar û karbedest û kadir û rêkxistinên hêjayên Dem Partî. Part û layenên siyasiyên Kurdistanî silav û hurmetên cenabê Serok Mesûd Barzanî pêşkêşî we hem ya dikem. Cejna Newrozê û. Sersala Kurdî hemî gelê me pîroz bît. Ez ê peyama cenabê wan deqê peyama wan ji we re pêşkêş kem. Bi navî Xwedayê pexşinde û mîhreban. Newroz bo gelî Kurdistan bihar û nûbûnewe û roşnayî û azadî ye. Newroz watay jiyanêkî taze û mojdey serkewtinî ronakî beser tarîkî de û beser zulm de dedat. Be boney hatinewey cejnî neteweyî Newrozewe pîrozbayî li xanewadey serberzî şehîdan û pêşmerge qaremanekan û sercem çîn û twêjekanî xelkî Kurdistan dekem. Pîrozbayî Newroz li hemû rolekanî gelî Kurd li her çwar parçey Kurdistan dekem. Pîrozbayî li hemû ew netewane dekem ke Newroz beşêk li mêjû, keltûr û dab û nerîtiyan. Lêre de demewê be germî pîrozbayî Newroz li rewendî kurdî û lew milyonan kurde bikem ke bi hestêkî berzewe dûr li xakî niştîman cejnî Newroz be berzî radegirin û behakanî Newroz bi hemû cîhan de bilaw dekenewe. Pêyan delêm ke êwe hemîşe li hizr û wijdanî ême dan. Xweşî û cejnekantan dirêjekirawey xweşî û cejnekanî ême ye. Cêgey şanaziye ke debînîn. Dest le nav dest, be yek dilî li Newroz de alay azadî û şikû berz dekenewe. Zor xoşhal im ke le şarî Kolnî welatê Elmanya beyanî ahengêkî gewre û merasîmêkî gewre û saz dekirêt sozûy xotan bo welateketan dûpat dekenewe. Êwe deng û rengî geleketan in û destxweşîtan lê dekem. Li cejnî neteweyî Newroz de beşanaziye we cext li ferhengî pêkewe jiyan û peyamî aştîxwazaney gelî Kurdistan dekeynewe. Her lew songeşewe piştîwanî Prosey aştî û çareserî li Tirkiyayên û hîwadarên li wextêkî nizîk de Birêz Abdullah Ocalan azad bikirê û aştî be take rêgey rast û dirustî têperandinî kêşekan dezanîn. Her lew bûneye de bew hîwayen kotayî be êş û azarekanî gelî Kurd le Sûriya bêt û Kurd bi helwîstêkî hawbeş û be rêkarî aştiyane le gel layenekanî tirî Sûriya bigene encamêk ke le xizmetî hemû layêk da bêt. Hîwadar im Newrozî emsal bibête destpêkêk bo asûdeyî û xweşî bo hemû xelkî Kurdistan û navçeke be giştî. Ew Newroze û hemû cejnekaniyan le kameranî û bextewerî berê biken. Umêdî ewe dixwazim gelanî navçeke bitwanin li jêr sayey aramî û seqamgîrî de li keşêkî aştiyane û birayetî de bijîn. Newroztan pîroz bimênin bi xêr û xweşî Mesûd Barzanî sîhî Reşeme 2724 î Kurdî Bîstî Adarî 2025 î Zayînî zor spas. Gelek spas. ji bo birêz Serbest Lezgîn û em silavê xwe dişînin Başûrê Kurdistanê. Newroza we pîroz be. Belê bando dîsa peyamekî me heye em dixwazin bi we re parve bikin. Sevgili Diyarbakırlılar, değerli kardeşlerim. Bir yandan zalim dehaklarla mücadele ederken bir yandan da baharın müjdecisi Nevroz'u kutluyoruz. Bu topraklar farklı kültürlerin, dillerin ve inançların bir arada kardeşçe yaşadığı, dayanışmanın ve umudun yeşerdiği kadim topraklar. Hiçbir hiçbir zalim, hiçbir dehak kardeşliğimizi bozmadı, bozamayacak. Bizler farklılıklarımızın harmanlanmasıyla oluşmuş zenginliğin farkında olarak kimsenin kendini dışlanmış hissetmediği, herkesin eşit haklarla barış içinde yaşadığı bir ülke için mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Demokrasiye, adalete ve özgürlüğe olan inancımızla herkesin eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşadığı bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Nevroz'un sıcaklığı tıpkı bugün yakılan ateş gibi yüreklerimizi aydınlatsın ve geleceğe dair umutlarımızı büyütsün. Bu duygu ve düşüncelerle tüm Diyarbakırlı kardeşlerimin Nevroz'unu kutluyor. Bu baharın barışa, kardeşliğe ve demokrasiye vesile olmasını diliyorum. Nevroz Pirozme, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel. Îro gelek mêvanên qedirbilind bi me re ne li vê qadê ne. Do bi aşitiya trenê, bi trena aşitiyê ji Enqerê bi rê ketin û hatin Amedê akademîsyenên aşitiyê. Niha îro li vir in û dixwazin silavekê bidin vê qadê. Barış Akademîsyenleri ve Barış Girişimi. Ez ê niha navê wan yek bi yek bixwînim û ew ê werin vê derê. Sayın Ayşegül Devecioğlu, Ziya Halis, Nurten Ertuğrul, Tunç Soyer, Özlem Özkan, Akın Birdal, Şebnem Bi muzîkê berdewam bikin. Hetanî ew haziriya xwe dikin mêvanê ku di nav me de ne ez dixwazim navê wan bi we re parve bikim. Tülay Hatımoğulları Oruç dem Parti Eş Genel Başkanı. Tuncer Bakırhan dem, Başka, dem Parti Eş Genel Başkanı. Meral Danış Beştaş HDK Eş Genel Başkanı. Ali Kenanoğlu HDK Eş Genel Başkanı. Keskin Bayındır DBP Eş Genel Başkanı. Çiğdem Kılıçgün Uçar DDP Eş Genel Başkanı. Berdan Öztürk DTK Eş Genel Başkanı. Ayfer Koçak KESK Genel İş Başkanı, Sevgi Yılmaz KESK Genel Sekreteri, Mehmet Şerif Demir TBB Merkez Konseyi Üyesi, Ali İhsan Merdanoğlu Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Umut Dayanan Deva Partisi Genel Merkez. Haşim Özgür Ersoy Halk Evleri Genel Sekreteri, Sultan Özcan HDK HDP Eş Genel Başkanı, Cahit Kırkazak HDP Eş Genel Başkanı, Mercan Titiz SYKP Eş Başkanı, Feray Mertoğlu SYKP Eş Başkanı, Murat Çepni SP Eş Başkanı, Erhan Daşkaya SODEP MHK üyesi, Ahmet Asana Yeşil Sol Parti eş sözcüsü. Hüseyin Küçükvalan İHA'da Genel Başkanı, Bayram Kızır Kızartıcı 78'ler girişimi, Celalettin Can 78'ler girişimi, Abdülmecit Yılmaz Engeller Konfederasyon Başkan Yardımcısı, Ercan Akto Engeller Konfederasyon Başkan Yardımcısı, Leyla Zana, Sabahat Tuncel, Gülten Kışanak. Darajiyan li derya çax veda teva cîhan Deriyê azadîxwazan şefaqa pîroz cêza Deriyê azadîxwazan şefaqa pîroz cêza. Li paytexta Kurdistan tîrmehekî berxwedê. Li paytexta Kurdistan tîrmehekî berxwedê. Evado zarokekî bi navê Eyüp Kurt wenda bûye ji kerema xwe re bîne pêş sahnê. Xewna mirovê azad jînda li deşt û çiyan Hizrê azadî rengda stargehên jin jiyan Hizrê azadî rengda stargehên jin jiyan. Li riya heqîqetê bûne dervişê cengê. Pêşengên her serdemê, cangoriyên rûmetê, pêşengên her serdemê. Çem bû lehî û herikîn ber bi derya evînê. Dil bi baskel gerdûnê ji bo azadiya jînê. Dil bi baskel gerdûnê ji bo azadiya jînê. Ocaxa pîr û merdan civaka bi hemû rengan. Ocaxa pîr û merdan civaka bi hemû rengan. Dilberî li çarhêlan roniya rêber Celan. Dilberî li çarhêlan roniya rêber Celan. Eren abi duyuyor musun? Bir ara yerleştik. Uygar duyuyor musun? Çok fazlaymış Talkback. Hey hey hey. Oradan kıs, oradan. Evet ses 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 ses. Aha. Selami duyuyordun değil mi? Tamam okey. Sen geleceksin değil mi bana? Bana doğru geleceksin değil mi? Gelirim. Tamam çünkü duymadı. Arkadaşlar duymuyor, kendim de duydum. Sadece onu Bana gel bir bakalım. Özcan. Uygar hazırsın. Selami hazır mısın? Tamam getir kanka sana. Eren abi sen hazırsın. Thank Kendi sesini dışarıdan duyuyorum. Ezar hesal sal û zeman Hatin borîn çiyayê meman Hezar hezar rabû tofan Kişiyan çûn warê meman Hezar hezar qebîl û ber Ser axa me saz kirin şer Wek berfa ber serê sîpan Heliyan çûn warê meman Belê Amed niha em bi muzîkê bi dest pê berdewam dikin bi çepikên we Ayfer Duzdaş. Gelek spas mevanên hêja û hurmet hûn hemû bi xêr hatin. Ser seran ser çavan hatine. Newroza me hemûyan pîroz be. Werin em stranên xwe, kilamên xwe ji bo aşitî, ji bo biratî, ji bo Newrozê bêjin. Hûn dîsa bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Newroza me pîroz be. Sallana sallana meça seraber Yıkamış esbabı rahel bertaber Sallana sallana meça seraber Yıkamış esbabı rahel bertaber Bir öpücük isterim herada baber Yabancım değilim dotmama temel Ne durum ne nezirim cirana temel Bir öpücük isterim herada baber Yabancım değilim dotmama temel Ne durum ne nezirim cirana temel Sallana sallana tujvada hatri Aşkın ateşine dilemin geldi Sallana sallana tujvada hatri Aşkın ateşi zalim dilemin geldi Söz vermiştin lava lava cimane hadi Yabancım değilim dotmama deme Ne durum ne nezirim cirana deme Söz vermiştin lava lava cimane hadi Yabancım değilim dotmama deme Ne durum ne nezirim cirana deme Thank you. Gelek spas, gelek spas. Tablo güzel. Hazır. Son, 2, 3. Çepikekî xweş ji bo hunermend Ayfer Düzdaş û grûba wî hevalê muzîkjen. Hevalo bernama me didome hê gelekî hunermend jî hene. Niha peyamekî me ji Serokê Herêma Kurdistan ji Birêz Nêçîrvan Barzanî peyamekê heye û ji bo ku vê peyamê bi we re parve bike Alîkarê Serokê Herêma Kurdistan Birêz Dilşad Çap dawetê sehnê dikim. Bi çepikê we. Ja gelê xoştewiyê Amedê, beşdarên bi rûmetên şahiya Newrozê êvar baş. Ji dil û can cejna we ya Newrozê û sersala we ya nû pîroz dikem. Newroz ev cejna dîrokî ku nîşana vejîn û nûbûn û hîvî û umêdê ye. Keltûreka me ya hevpar e ku bi dirêjahiya hezaran salan Kurd û gelên vê herêmê pêk ve girê dide. Hêvîdar im Newroza îsal bibe Newroza xêr û xweşî û serkeftinê ji bo we hemûyan. Gelê hêja, cejna me ya Newrozê îsal di demekê de vedigere ku zemîne û hêviyek ji bo aştiyê û aramiyê çêbûye. Ji bo vê yekê hewlên dewleta Tirkî di serî de birêz Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan û hemû hêz û aliyên ku keda wan ji bo aştiyê heye, her wisa hewlên birêz Serok Ocalan û her kesê ku piştgîriyê dide pêvajoya aştiyê gelek bi rêz û pêzanîn dinirxînim. Pêvajoya aştiyê derfet û gaveka dîrokî ye, divê nehê windakirin. Her kes ji bo bi serxistina aştiyê bi dil û bi can bixebite. Gelê me yê Kurd bi aştî û pêşxistina keltûra pêkvejiyanê dikare baştir û pitir dengê xwe bigehîne û mafê xwe bi dest bîne. Aştî dikare navbera gel û miletan xweş bike, welatan ava bike û her kes jî her kes re aramiyê bibîne. Em dîsa li Herêma Kurdistanê weke hertem piştevaniya xwe ji bo aştiyê û serxistina. Piştevaniya xwe ji bo aştiyê û serxistina vê proseyê nîşan dideyn. Ji bo ku aştî bi ser keve, çi bikeve ser milê me û çi ji me bê xwestin em amade ne. Serkeftina aştiyê serkeftina me hemûyan e. Di vê roj û cejna pîroz de dîsa ji dil û can we hemûyan silav dikem, cejn û sersala we pîroz û bi xêr be. Hêvîdar im Newroza ew sal bibe Newroza aştî û aramiyê, hêviya cejn û şahiyeka xweş û bi keyf ji we hemûyan re dixwazim. Hun her hebin. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê 21 î Adara 2025 an. Bimînin bi xweşî. Gelek spas ji bo birêz Dilşad Şahap. Hevalno baran dibare lê agirê Newrozê hê gurtir dibe. Hûn dibînin? Carekî din Newroza we pîroz be. Belê. Niha jî bi çepikên we yên mezin Hevserokê dem Partiyê Birêz Tuncer Bakirhan. Merhaba Amed. Merhaba Newroz halkı. Merhaba dayikên tekoşer. Ciwanên egît. Merhaba jinên berxwedar. Merhaba rêhevalên Kavayan, Mazlûman, Zekiyan, Ronahiyan. Merhaba rêhevalên Vedat Aydın, Apê Mûsa, Tahîr Elçî û Kemal Kûrkut. Hûn bi xêr hatin. Newroza we pîroz be. Ji Amedê heta Urmiyê, ji Silêmaniyeyê heta Qamişloyê, Hevlerê heta Kobaniyê Newroza we pîroz be. Newroz pîroz. Çok kıymetli misafirlerimiz, Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun dört bir yanından Amed Nevroz'una katılarak bizi onurlandıran değerli misafirlerimizin Nevroz Bayramı'nı kutluyor. Hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, Orta Doğu'nun nabzı bugün Amed Nevroz'unda atıyor. Bugün sadece Orta Doğu değil, dünyanın her tarafında gözler Amed meydanındadır. Nevroz meydanındadır. Çünkü Amed Nevroz'dur. Nevroz Amed'tir. Çünkü siz Nevroz'sunuz. Kürt halkını Nevroz halkı haline getiren Sayın Öcalan'ın da Nevroz bayramını kutluyoruz. Nevroza te pîroz be Birêz Öcalan. Nevroz pîroz be. Değerli halklarımız, Sayın Öcalan 1993'te başladığı demokratik çözüm yürüyüşünde en tarihi adımı 27 Şubat'ta asrın çağrısıyla attı. Bu çağrı yüzyıllardır direnen, 10 yıldır demokratik çözüm mücadelesi veren bir halk gerçeğinin dile gelişidir. Bu çağrı Mezopotamya ve Anadolu'da düğümleri çözüp tarihi yeniden başlatma çağrısıdır. Mezopotamya ve Anadolu halklarının birlikte yaşam manifestosudur. Barış ve demokratik toplum çağrısının özü demokratik uzlaşmadır. Bu çağrı bir milattır ve bu çağrının sahibi siz Ahmet Meydanı'ndaki onurlu halkımızdır. Sizler nice büyük bedeller ödeyerek muhteşem bir zaferin eşiğine getirdiniz bizleri. Tarihsel bir sorunda, tarihsel bir barışa ve çözüme doğru yol alıyoruz. Tarih boyunca Türkler ve Kürtler birlikte yaşamın kapılarını birbirine açtı, kaderlerini ortak kıldı. Ancak son yüzyılda bu kardeşlik duvarlarla, ayrımcılıkla sınanmaya başlandı. 1000 yıl önce Anadolu kapılarını açan bir halk 100 yıldır kapının berisine konuldu. Artık bu ayrıştırıcı tarihe son verme zamanı geldi. Sayın Öcalan 27 Şubat çağrısı bu topraklarda hiçbir halkın dışlanmadığı, herkesin eşit ve özgür olduğu bir Türkiye çağrısıdır. Barışı gerçekleştirmek için elini uzatana elimizi, omuzunu yaslayana omuzumuzu verdik. Vermeye devam edeceğiz. Türk-Kürt ilişkilerinin tarihsel birikimi ve ortak aklı hepimize daha demokratik geleceğin yolunu gösterebilir. Çözümü dışarıda değil, Türklerle Kürtlerin ortak geçmişinde ve geleceği birlikte inşa etme kararlılığında arıyoruz. Geçmişin yaralarını birlikte sararak geleceği el birliğiyle inşa edebiliriz. Gelin bu yolu birlikte yürüyelim. Bizim kararımız, tutumumuz, tavrımız bugün Ahmet Meydanı'nda olduğu gibi nettir. Biz milyonlar olarak barış istiyoruz, eşitlik istiyoruz, demokratik bir toplum istiyoruz. Bakın Ahmet Nevroz Meydanı'nda milyonlar barış ve demokrasi diyor. Demokratik çözüm istiyor. Herkes Nevroz meydanlarının bu mesajını çok iyi okusun. Değerli Türkiye halkları, değerli yol arkadaşlarım, milyonların huzurunda ifade ediyorum ki Türkiye'nin sınırları dışındaki Kürtler, Araplar ve Türkmenler sadece komşularımız değil, soydaşlarımız ve akrabalarımızdır. Bu halklarla kuracağımız sağlam ilişkiler sadece Türkiye'nin barışı için değil, tüm Orta Doğu'nun huzur içinde yaşaması için hayati bir öneme sahiptir. Hatırlatmak isterim ki Türkiye sınırları dışında yaşayan Kürtlerle hasımlık değil, hısımlık yapmalıdır. Karşıtlık Türkiye'ye kazandırmaz, kazandırmadı. Ancak kardeşlik ve diyalog Türkiye için büyük kazanımlar sağlar. Özellikle Suriye'deki siyasal denklemin yeniden şekilleneceği bir dönemde Kürtlerle diyalog kurmak Türkiye'ye uzun vadede büyük yararlar sağlar. Unutmayalım, Türkiye'nin sınırları dışındaki Kürtler bir tehdit değil, bir barış fırsatıdır. Bu fırsatı doğru değerlendirmek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorumluluğundadır. Değerli Türkiye halkları, değerli emekçiler, demokrasi, hukuk ve barış bir şart değildir. Birlikte yaşamanın zorunlu çıkış yoludur. Nefes almak ne anlama geliyorsa siyasi ve hukuki zeminin oluşması da bu süreç için hayati önemdedir. Adımlar karşılıklı atılırsa toplum sürece güven duyar. Güven birlikte yaşamanın mayasıdır. Bu sürecin başarısı Kürt Türk ilişkilerinin 100 yıl sonra bu defa eşitlikçi ve demokratik bir temelde güncellenmesiyle olacaktır. Biz süreçle ilgili ısrarla bardağın dolu tarafına bakıyoruz. İktidar ve devleti de bardağın boş tarafını doldurmaya davet ediyoruz. Barış bir yenme, yenilme değildir. Barış herkesin kazandığı en güzel bahardır. Nevroz meydanındaki gibi gelin bu baharın bir daha kışa dönmesine izin vermeyelim. Barış ve demokratik toplum çağrısına 85 milyon olarak sahip çıkalım. Değerli halkımız Orta Doğu, Orta Doğu sert bir türbülansa girdi. Fırtına herkesi etkiliyor. Bizim derdimiz bu türbülanstan nasıl sağ salim çıkacağımızdır. Ama iktidar hepimizin içinde olduğu uçağı kayyumlarla, baskılarla muhalefeti susturarak daha şiddetli türbülanslara sürüklüyor. 27 Şubat rotasından çıkar 27 Şubat'ı rotasından çıkaracak adımlar atılıyor. Bu yanlıştan iktidarı vazgeçmeye çağırıyoruz. Barış ve demokratik toplum halkları ayrıştırarak olmaz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı gözaltına alarak, kent uzlaşısını kriminalize ederek, kayyum atayarak, Rojava'ya saldırarak barış ve demokratik toplumu oluşturamayız. Değerli Türkiye halkları, Kürt sorununda inkar, tekçi ve antidemokratik yaklaşım Türkiye'nin 100 yılına mal oldu. Türkiye halklarına yoksulluk ve açlık getirdi. Ama asrın çağrısıyla birlikte biz artık yüzümüzü geleceğe, saatlerimizi barışa kurmak istiyoruz. Barışın kapısını açacak kilit artık Kürt sorununda çözümdür. Demokratik bir Türkiye'dir. Kürt sorununda çözümün rotası da ruhu da 27 Şubat'taki Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu asrın çağrısındadır. Bu sorunun çözümü artık ertelenemez. Kulak ardı edilemez. Entübe olmasına izin verilemez. Çünkü bölgede bir kıyamet senaryosunun içerisindeyiz. Bu kıyametten kurtulmanın yolu tarihi Kürt-Türk ittifakını demokratik ve eşitlikçi bir temelde kurmaktan geçer. Bundan ötürü altını çizerek ifade ediyoruz. Suyun akışına karşı yüzülmez. Yanlış siyaset doğru yere götürmez. Değerli arkadaşlar, bakın nereye gideceğini bilene bütün yollar açıktır. Biz yolumuzu biliyoruz. Bizim yolumuz değerlerimiz ve barış sevdamız belirledi. Bizim yolumuzun rotası demokratik cumhuriyete çıkar. Bizim yolumuzun özü de biçimi de 27 Şubat çağrısıyla kendisini ifade etti. Biz siyasette ne onun ne bunun yanındayız. Demokrasi, adalet, eşitlik ve özgürlük değerlerinin yanındayız. Bizim yolumuz yanlış rotalara değil, demokratik, eşit, özgür bir yaşama çıkan üçüncü yoldur. Üçüncü yolda yürümeye devam edeceğiz. Nevroz'un ruhuyla, Kaba'nın inancı, mazlumun cesaretiyle yürüyeceğiz. Bu yolun sonu barıştır. Bu yolun sonu demokrasi ve özgürlüktür. Yüzyıldır bu topraklar barışa hasret kaldı. Şimdi o barışın sesini duymanın, daha güçlü duyurmanın tam da zamanıdır. Ufukta beliren barış, ufukta beliren barışı bu topraklara indirme zamanıdır diyor. Nevroza ve piroz dikim. Nevroz Amedê piroz be. Bimînin xêrî xweşiyê de. Me hemûya re serkeftin, serkeftin, serkeftin. Serokê dem Partiyê Birêz Tuncer Bakirhan re ji bo axaftina wî gelek spas dikin, dibên di ser çava ser sera re hatî. Belê Amed niha em ê bi muzîkê berdewam bikin. Piştî wî komeke din jî heye, Rewşen heye, em qadê terk nakin û her wiha zarokê wendayî em careke dawî dibêjin ji kerema xwe re bînin pişt sehnê, bila malbatên wan jî werin pişt sehnê û her wiha yê ku telefonê xwe, nasnameyê xwe wenda kirine û yê ku dîtine jî ji kerema xwe re bila bigihînin navenda Partiya Demê ya Amedê. Zarokekî bi navê Mihemed Aras li vir ê ez kerema xwe bila malbata wî werê wî bigire. Amed! Ji ber vê xemla te, ji ber vê xweşikbûna te bi milyonan mirovan berê xwe dane te. Xweşikbûna te bû bela serê te. Tu kesî nas nakî ji bilî îradeya xwe. Tu keleha berxwedanê yî. Tu warê mazlûm û rehşana yî. Tu warê jinxas û mêrxwasa yî. Ma kî dikare xwe ragire li hemberî berxwedana te? Belê Amed, em bi muzîkê berdewam dikin. Komekî gelek hêja li virê ye. Bi çepikê we koma Avna! Sê. Min navê xwe kola li bircên Diyarbekir gava ku sitirin li esmana stûxwa. Min navê xwe kola li bircên Diyarbekir gava kustê li esmana stûxwar gava ku neyî bilûr û tembûr û dahol û zirve sar bûn sar bûn gava ku neyî bilûr û tembûr û dahol û zirve Sar bûn, sar bûn. Bi giyanekî pola min navê xwe kola min navê xwe kola. Li bircên Diyarbekir bi giyanekî pola min navê xwe kola min navê xwe kola li bircên Diyarbekir weş welat. Şoreşgerim niha bi ev re Amed. Min navê xwe kola li bircên Diyarbekir. Gava ku stêrê li asmana stûxwar. Sal 1982. Amed keleha zulmê bû li ser cergê, li ser dilê Amedê û ruhê Amedê cemedek gelek stûr hebû. Di zindanan de tîrijekî gelek biçûk, agirekî gelek lawaz, dengekî gerek kin, Ruhê Amedê ji wê bindestiyê derbazî serhildêriyê kir û roj bi roj bi berdêl, bi ked, bi can û bi xwîn jiyanek ava kirin û kela Kela zulmê bû kela berxwedanê. Her rojê berdêl zêde bû, ked zêde bû. Xwe amadekirin, perwerdekirin, zanîn, hîskirin wekî hunerekî, wekî berhemekî hunerî kêlî kêlî, gav bi gav xwe honand. Ev însanên li vê qadê yê ku ked didin, yê ku tê de cihê xwe digirin, jiyanek ava kirin. Ew ruhê berxwedêr û serhildêr a niha ji me re bûye hêviyek ne tenê ji bo Kurdan li Rojhilata Navîn, belkî îhtîmalek li Tirkan, belkî îhtîmalekê li derdora me her kes sûdê jê bigire. Îro pêngavek diye, erê em ditirsin, erê belkî em şikestî ne, lê em bi vî ruhê xwe bawer in. Ruhekî gelek têr û tijî û hêdî xudanê xwe û şiyanê ye. Amed îro kela aşitiyê ye, ne tenê ji bo welatê me. Ji bo Rojhilata Navîn êdî kesayetan ava dike. Newroza we carek din ji dil û can pîroz be Amed, we gelek berxwe da û ruhê we sax be. Agiras, agirê serhildana we ne vemire bila di berîka we de be. Newroza we pîroz be. Dînim dînim kêre dînim tim dilê xwe digerînim li nav rihê tol û peyan tirs û xeyalan diçînim. Bînin bînin pakim bînin ji van dilxên xwe nerevînin car nezan saf û gundînin werdenêr ew derewînin. Bê derman û xizanên ew ne guhdar û nizanin Me bi xwarinê her dem çavê wan re va dizanin Me bi xwarinê ew ne guhdar û nizanin Çavê wan re va dizanin. Esnaf û gundînin wer dinêr ew derewînin. Bê derman û xizanin tim guhdar û nezanin. Dev li xwarinê cerdem çavê wan reva dizanin. Bê derman û xizanin tim guhdar û nezanin. Dev li xwarinê reva dizanin. Her dewranê wisa ye. Qencî her tim biha ye. Bijîn! Erê bi muzîka me belkî reqas hinek zehmet e. Enerjiya we bi çi şêweyî bi derxînin hevalno. Hûn dikarin xwe hilavêjin. Çi ji dilê we be. Berdewam hevalno. Sal hat bihî hatin mîna gava ser emrê me hêwirî we dil me nekir lava ahil dil me bar kir derî da da revî cahil dil me kar kir nikarî ber birevî. Xwezil dîsa zar bûma Ber dilê dayika xwe bûma Ber wengê dîsa hişyar bûma Mêrg çîmenan gava bûma Xwezil deqekê cahil bûma Çiya û vaniya de xwar bûma Li dîna belek siyar bûma Paşê dîsa Ez êdî nikarim mîna salê berê dikeme govendê nav şayê cimatê. Hey li min hey dilo dilo kale mêro tu ji bîr nakî çîlê birîna dilê kalê. Xwezil li dîsa zar bûma ber dilê dayika xwe bûma ber bangê dîsa hişyar bûma mêr û çîmenan dava bûma. Xwezil deqekê cahil bûma çiya û baniya de xwar bûma me hîna belek siyar bûma paşê dîsa zar bûma venagere venagere dewran zeman çepikin we wale venagere venagere dewran zeman venagere her bir şey Ahmet A tevalno. Çi ji dilê we bê? Çi ji ruhê we bê? Hewceyî. Qablekanê te nemîne. Zivronekî ku dem dihêre, asê me li ku me an dikêre. Ruhê min di tariya erefê de, her gîtê min vedigire ji xwe re. Min girsik danî girt ser û kanî, kes pê nezanî em li ku ne. Çend direvin her roj wekî hev, ew min xemla me winda bûne. Rojek awaz li esmanê me, dadî li ser hevsarê me û dema rastî tazî dibe car Wer bibaye rebe, bila tofanek rabibe ji vê revê. Bila ser û bin bibe ev kela derewê ji dibe. Wê xwe birise jiyan ji xweliyê xwe û mevê. Bi bayê mirûşk her dire. Di zivronekî ku dem dihêre, asê me li ku me an bikêre. Rihê min di tariya erefê de, her gîtê min vedigire ji xwe re. Yê rîstikdanî girt ser û kanî, kes pê nezanî em li ku ne. Çend direvin her roj wekî hev in, xemlên tevna me winda bûne. Tîrêjek lawaz li esmanê me, dadide li ser hevsarê me. Û dema rastî tazî dibe, bi carekê pê dikeve, wer bi bayê revê. Bila tofanek rabibe ji vê revê. Bila ser û bin bibe ev kela derewê. Wê xwe birise jiyan ji xweliyê xwe û em ê bi bayê mirûşk Danî girt serûkanî kes pê nezanî wer bi bayê revê. Bila tofanek rabibe ji vê revê. Bila ser û bin bibe ev kela derewê. Wê xwe birise jiyan ji xweliyê xwe û em ê bi bayê mirûşk herikirê. Ha! Hey! Biber! Daw xwe ha! Hey! Hey! Jê! Vê stranê bi hev re valo. Ax û eman êş û derdê vê dinyayê. Çendî ez kuşte, çendî ez kirme vê belayê. Ax û eman êş û derdê vê dinyayê. Çendî ez kuşte, çendî ez kirme vê belayê. Bi hev re valo. Çi dinya ka pûç û vala ax aman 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 ax aman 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 ax aman. Ez pîr kirim wê zeriyê. Hejê min bir gava ew çû wê beriyê. Birîndar kirim ez pîr kirim wê zeriyê. Hişê min bir gava ew çû wê beriyê. Bevrevado. Me silavik nedinêrî ax aman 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 ax aman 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 ax aman aman aman. Bevrevado. Me silavik nedinêrî ax aman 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 ax aman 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 ax aman aman aman. Berdewam hevallo. We rast e we rast e bi xwedê her dehwetî me keyî me we rast e bilbilê seyranî me bo bikena rûyê te rûşen û reqasî me li ku bî her li wê me her derê ez bi xwedê me. Xem û xiyal min nîne xweş libas û efendî me Rêza dîlanê germ e wer binêr her li serî me Hemû nîşanên vala yek duyî wez li bendê me Hemû dost û hevala bûn benîşt bes e were Waye rast e waye rast e bi Xwedê her dehwetî me Keyî me waye rast e bilbilê seyranî me Rûya zahûyê te rûşen û reqasî me Li ku bî her li wê me Dilê ez li xwendî me. Bilbilê seyranî me bo wî kena rûyê te rûşen û reqasî me li ku bî her li wê me û niske. Bilbilê seyranî me li ku bî wê me Eşer û resatî me li ku bî her li wê me Bêxemî Jê! Bitiriyoruz. E, ton versene. Berdewam hevallo. Ha! Nazikê tu were Hey keçikê tu were Nazikê tu were Ez kuştim helandim Çi bêjim ji te re Tu were tu were Hey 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 keçikê tu were Nazikê tu were Hey keçikê tu were Nazikê tu were Ez kuştim helandim Çi bêjim ji te re Tu were tu were Hey. Çend sal e li hêviya te, li hêviya dîtina te. Çend sal e li hêviya te, li hêviya dîtina te. Ey keçikê tu were, nazikê tu were. Ez kuştim helandim, çi bêjim ji te re. Tu were, tu were, hey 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 hey. Ey keçikê tu were, nazikê tu were. Hey keçikê tu were, nazikê tu were. Ez kuştim helandim, çi bêjim ji te re. Tu were, tu were, hey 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 hey. Peyvên dengên nawazin, cengên lezin tenazin, yêrîvana min. Peyvên dengên nawazin, cengên lezin tenazin, yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên nawazin, cengên lezin tenazin, yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên nawazin, cengên lezin tenazin, yêrîvana min. Yaho! Lêxe! Lêxe! Yek, du, yek, du, sê, çar. Dengê te hilbûye jor, xwîna xwe daye dor, yêrîvana min. Dengê te hilbûye jor, xwîna te daye dor, yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên awazin, cengên lezin te nazin, yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên awazin, cengên lezin te nazin, a te baza me bêjin. Oy ziravê ziravê, ziravê ziravê. Qelew şîşman nabe, ziravê ziravê. Fermo. Kar û barê xwe bike, ziravê ziravê. Hatiye çaxê germa vê, ziravê ziravê. Hatiye çaxê germa vê, hate vê. Ez ê bêjim hûn vegerin hevalno. Oy ziravê ziravê, ziravê ziravê. Qelenê şîşman bavê, ziravê ziravê. Kar û barê xwe bike, ziravê ziravê. Hatiye çaxê germa vê, ziravê ziravê. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên awazin, cengên lezin tenazin, yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên awazin, cengên lezin tenazin, yêrîvana min. Yêrîvana min, yêrîvana min, yêrîvana min, yêrîvana min. Bijî, bijî Amed, bijî Newroz, bijî dilê we yê germ. Bimîn xweşî de Newroza pîroz be. Belê em jî mamoste. Deng. Belê em ji koma avna re spas dikin û bi çepikê we wan rê dikin. Amed kêfa we çawa ye? Dengê we nayê rewşa we çawa ye? Belê hê di dorê de rewşen heye û her wiha niha du mêvanê me hene li vê derê. Ez dixwazim wan dawetî wir bikim silavekî bidin we. Dîler Abdulxaliq berdevkê Tevgera Goran û Heval Ebûbekir Waliyê Silêmaniyê bi çepikên we. جەژنی نەورۆزتان پیرۆز ئامەد و باکووری کوردستان. جەژنی نەورۆز لە گەنج و خورت و جەوانێ مە لە قامیشلۆ، لە مەهاباد، لە هەولێری پایتەختی هەرێمی کوردستان، لە سلێمانی پایتەختی ڕۆشنبیری و تێکۆشان، لە هەڵەبجەی کیمیاباران، لە کەرکوکی بابە گوڕگوڕ، لە دهۆکی دەلال پیرۆز بێ. بوونی ئێمە لێرە بۆ پشتیوانییە لە مافی خوشک و براکانمان لە باکووری کوردستان، ئەو مافانەی چەندین ساڵە بەداخەوە لە مێژووی سەدساڵی پێشووە بەهۆی سیاسەتی نکۆڵیکردن، پێنەدانی مافە کۆمەڵایەتی و مافە سیاسی و مافە ئابووری و مافە کلتووری و مافە فەرهەنگی و مافە داراییەکان بەهۆی سیاسەتی نکۆڵیکردن لە شوناسی کوردستانی، بەکارهێنانی ستەمکاری، کیمیاباران، جینۆساید، ئۆپراسیۆنی سەربازی، کورد هەرمە، زۆر لەوانە نەمان کە سەدساڵە نکۆڵی لە خەباتی ڕەوای گەلی کوردستان دەکەن. ئێمە لێرەین پشتیوانی لە سیاسەتی چارەسەری دیموکراتی، لە هەوڵەکانی دەمپارتی، لە پەیامی ڕێبەری زیندانیکراوی پارتی کرێکارانی کوردستان بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان دەکەین، پێمان وایە گۆڕانکارییەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە قازانجی کورددایە، کورد پێویستی بە یەکبوونە، گەورەترین چەکی ئێمە دیموکراسیەتە، بە شەڕ و بە ناکۆکی کورد لەناو ناچێ، ئێمە پەیامی ئێمە ئازادکردنی بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلانە بۆ ئەوەی هەنگاوە کردارییەکانی پرۆسەی چارەسەری دیموکراتی لە تورکیا و لە باکووری کوردستان بچێتە پێشەوە و هاوکات پشتیوانی هاوخەباتەکانمان لە ڕۆژئاوای کوردستان ئەکەین و داواش دەکەین دامەزراوەکانی سیستمی حوکمڕانی لە هەرێمی کوردستان تەواوی پشتیوانی سیاسی و مەعنەوی لە خەباتی ڕزگاریخوازی گەلی ئێمە بکەن لە باکووری کوردستان، ئەم نیشتیمانەی ئێمە تیا ئەژین، ئەم نیشتیمانە دواڕۆژێکی ڕووناکی هەیە و کوردستان سەردەکەوێ. بژی ئامەد، بژی یەکبوون، بژی خەباتی نەتەوەیی کوردستان، جەژنی وە پیرۆز بێت. Belê em ji Dila Abdulxaliq re berdevkê Tevgera Goran re spas dikin ji bo axaftina wî. Niha jî ji bo ku axaftina xwe bike Heval Ebûbekir parêzgehê Silêmaniyê. خوای گەورە لەسەر قەندیل و شاهۆ و نەکەرۆز ئەڵێم گەلی کورد نەورۆزتان پیرۆز لە ئامەدی ڕەسەنەوە لە ئامەدی دێرینەوە لە ئامەدی بەرخودانەوە لە ئامەدی ئاشتی و ئازادی و دادپەروەری و ئاوەدانی و بەردەوامی خەباتی مەدەنی و تێکۆشانی نیشتیمانیەوە پەیام و پێزانین و پیرۆزبایی و پشتیوانی سلێمانی سەنگەری یەکەمی خەباتی نیشتیمانی کوردستان و پەیامی باشووری کوردستانتان پێشکەشەکەم. پیرۆزبایی نەورۆزی ئازادیتان لێکەم. ئومێدەکەم ئەم بۆنە خۆشەی کورد، ئەم جەژنە بەرز و پیرۆزەی کورد، ئەم سەری ساڵی تازەی کوردییە سەرەتایەکی گرنگ بێ بۆ بەدەمەوەچوونی ئاشتییەکی شکۆمەندانەی شەرەفمەندانە کە تیایا ئاشتی سەرکەوتوو بێ. کورد بە درێژایی مێژوو ژیانی خۆی وەکوو نەتەوەیەکی هەرە ڕەسەنی ئەم ناوچەیە بە خەم و بە دەمی ئاشتییەوە بووە. هەموو کات کورد بەشێک بووە لە چارەسەری کێشەکان، بەشێک نەبووە لە خودی کێشەکان. کورد ئاشتی وەکو ستراتژی سەیرەکا نەک وەکو تاکتیک، وەکو ئامانج سەیری ئەکا نەک وەکو ئامڕازێکی ڕاگوزەر. بۆیە ئومێدەکەم هەموو هێزەکان لە ناوخۆ، دەوڵەتانی ناوچەکە، ئەم دەوڵەتە بەڕێزانە و کۆمەڵگای نێودەوڵەتی، کورد وەکو بەشێک لە ئێسکە پەیکەری ئاشتی و سەقامگیری و ئاسایش و ئابوورییەکی لەنگەرگرتوو سەیر بکەن، نەک وەک داردەست و گۆچانی دەستیان کە بۆ قۆناغێکی ڕاگوزەر بیانەوێ بەکاری بێنن. لێرەوە پێشوازی لە دەستپێشخەری ئاشتی و چارەسەرسازی ئەکەم. خۆشحاڵم کە هەموو لایەک بەم گیانە بەرزەوە، بە دەم پارتییەوە، بە شارەدارییەکانەوە، بە هاونیشتیمانانی خۆشەویستمانەوە لە باکوور، لێرەوە پەیامی پیرۆزبایی و پشتیوانی نەورۆز و چارەسەرسازی خۆرهەڵاتی کوردستان و باشووری کوردستان و خۆراوای کوردستان و ڕەوەندی کوردی و کورد لە هەر شوێنێکی ئەم دنیایە پێشکەش بە باکووری بەرخودان و ئاشتی و ئاوەدانی ئەکەم. ئومێدەکەم ئەم نەورۆزە ببێ بە نەورۆزی سەرکەوتن، ببێ بە نەورۆزی یەکگرتن، ببێ بە نەورۆزی خۆڕیخستنەوە و خۆیەکخستنەوەی وتار و کردار و خەبات و پەیام و ستراتیژی نیشتیمانیمان. نا بۆ شەڕ، بەڵێ بۆ ئاشتی، ئازادی بۆ ئۆجالان، ئازادی بۆ دەمیرتاش، ئازادی بۆ کورد، ئازادی بۆ کوردستان، ئێوەی خۆشەویستیش شاد و سەربەرز و سەرکەوتوو بن. پیرۆزبایی سلێمانی و باشووری کوردستانتان پیرۆز بێ. Ma bi xêr sare Amed, ma bi xêr sare Newroz, sima pero piya xêr amê, Newroza ma bumbarek bo, Newroza ma fîraz bo. Newroza Rojava bumbarek bo, Newroza Rojhilat bumbarek bo, Newroza Başûr bumbarek bo, Newroza Sarê Kurdan bumbarek bo. Adirê Newroz sifte Kawa kerd. Pişt ra Mazlum Doğan, dust de serdestan de iyê ki wazenê welatê ma ma ser de tariyê bikerî, adirê Newroz bî sarê Kurdan, welatê Kurdan roştî kerd. Peydana Rahşan û mi Zekîye Alkan. Azadîye cenîyê kurdan bê azadîye sarê kurdan ard telewe. Ez îta ra şehîdê Newroz ebe hurmet yad kon. Kemal Korkut perodayîse ma de vindeno, xo vîra nêkemê. Dem û dewranê kurdan de Şêx Saîd vat ke, Peynîya ma ra tornanê ma ma ra mesermayîyo. Ruhê to şad bo, tornanê to qe nêsermayê. Seyîd Riza va ke, Kayê sima zaf o, serê ma de zaf kay virast. Ama ma ki nêamayme cokanı. Neamayme cokanê xo ser. Ruhê to kî şad bo, Sey Riza. Tornanê to xona xona paw derê, tornanê xo pêrodayîsê sarê kurdan berz kenê. Nika serva kam qeşey keme? 27 Sibate de Gucike de zu vengdayîş ama ma ra. Vengdayîşê Birêz Ocalan û vengdayîşî ke kemî virane xo û vengdayîs kemî rayberê xo, Komela Demokratîk ebe desto xo virazeme. Ma vat dayme galîkanê pîrîkanê xo ra, na Newroz, Newroza azadîye ma bo, na Newroz azadîye Birêz Ocalan bo. Merhaba değerli Amed halkı, Kürdistan halkı, değerli Nevroz halkı. Hepiniz hoş geldiniz. Başımız gözümüz üstüne geldiniz. Nevrozumuz kutlu olsun. 27 Şubat'tan beri Türkiye'de, Orta Doğu'da yeni bir denklem var. Sayın Öcalan, bu ülkede yaşanan zulmün, bu ülkede yaşanan zorlukların, şiddetin bir kader olmaktan, ulus devletin bir tercih olmaktan çıkarıp yeni bir yol açıyor. Bu yeni yolda ne var? Demokratik siyaset var. Her birinizin emeğiyle. Bu yeni yolda ne var? Demokratik toplum var. Hiç vazgeçmediğimiz mücadelemiz var. Bu kadar tarihi bir dönemde, bu kadar tarihi bir çağrıda herkes birbirini beklerken Sayın Öcalan en cesur adımı, en büyük adımı atarak tıkatılan yolları, çözümsüzlüğün kilidini açtı. Türkiye'de yaşayan bütün halklara, kadınlara, gençlere yaptığı çağrıyla gelin bu işin öznesi olun. Bu ülkede şiddet karşısında, inkar karşısında, zulüm karşısında susmayan Kürt halkıyla birlikte olun. Yeni bir dönemi birlikte kuralım dedi. Var mısınız yeniyi birlikte kurmaya? Bakın bir aydır dünyada ve Türkiye'de en çok konuşulan başlık Sayın Öcalan'ın çağrısı. En çok konuşulan kişi Sayın Öcalan. Ama konuşmayanlar var. İktidarın bu konuyla ilgili ne düşündüğünü bilmiyoruz. MHP lideri Devlet Bahçeli diyor ki kararlıyız geri adım atmayacağız. İleri adım da atmıyorsunuz. 27 Şubat çağrısına cevap da vermiyorsunuz. Bu kadar tarihi bir meseleyi sadece kürsülerde konuşarak çözemezsiniz, yol alamazsınız. Bakın 2013 Nevruz'unda Sayın Öcalan gönderdiği mesajda dedi ki zamanın ruhunu okuyamayanlar tarihin çöp sepetine gidecekler. Suyun akışına direnenler uçuruma sürüklenecekler. Kürt halkı yüzyıllardır bu zulüm karşısında çöktürme planları, katliamlar karşısında dimdik ayakta durdu ve bugün 27 Şubat çağrısını, Sayın Öcalan'ın çağrısını yükseltmek için Nevroz alanlarında. Siyaset tıkandı. Türkiye ekonomik krizle boğuşuyor. Halklar birbirinin karşısına getiriliyor. Olmamalı. Bunların her biri çözüm istemeyenlerin, bunların her biri yeni dönemi kendi hesaplarına heba etmek isteyenlerin aklı. Bu aklı birlikte değiştirebiliriz. Yeni bir dönemi demokratik siyasetle, yeni bir dönemi demokratik toplumla hep birlikte kurabiliriz. Çağrıda ne var? Kürt halkının direnişi var. Çağrıda ne var? Kadınların özgürlük mücadelesi var. Çağrıda ne var? Özgür bir gelecek var. Ve her biri bizim emeğimize, bizim elimize bakıyor değerli halkımız. Bugün Nevroz alanlarında Sayın Öcalan'ın çağrısını sahiplenenler, bugün Nevroz alanlarında özgürce sesini sözünü kuranlar, halayını çekenler, bu çağrının bugüne kadar olgunlaşmasına emek verenlerdir. Yani sizsiniz. Bakın Şeyh Said idama giderken dedi ki torunlarımıza utanacak bir süreç bırakmak istemiyoruz. Hiçbir torununuz utanmadı. Seyit Rıza oyunlarınızla hilelerinizle baş edemedim ama sizin önünüzde de diz çökmedim. Bu da size dert olsun dedi. İşte Kürt halkının direnişi bu bilgiyle bu bilinçle dimdik ayakta ve şimdi zaman Sayın Öcalan'ın çağrısıyla özgürlük yolumuzu büyütme zamanıdır. Tıpkı Rahşan'la Zekiye Alkan'ın Nevroz ateşini yakarken Kürt kadınlarının özgürlüğünü Kürt halkının özgürlüğüyle buluşturması gibidir. Tıpkı Mazlum Doğan'ın bütün zulme rağmen üç kibritle yaktığı özgürlük gibidir. Özgürlük ateşi gibidir. Kürt halkı burada. Kürt halk önderinin çağrısı her birimizin yüreğinde. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan barış yolcuları Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den gelen barış için toplumsal girişim heyetine, yurt dışından, güneyden, Kürdistan'dan gelen bütün misafirlerimize, bütün davetlerimize sonsuz teşekkürler. Bu buluşma tarihi bir buluşma. Bu buluşma Kürtlere çizilen, ulus devletin Kürtlere çizdiği kaderi değiştiren bu buluşma. Bu buluşma Sayın Öcalan'ın çağrısının ne kadar güçlü olduğunun göstergesidir değerli halkımız. Bakın Rojava neyi bekliyor? Kürt halkının elinin emeği, gözünün nuru olan Rojava, Kürt halkının birliğiyle savunmayı bekliyor. Bugün bizim bir araya gelişimiz, bugünkü ortak duruşumuz Rojava'yı korumalıdır. Bugünkü ortak duruşumuz Kürt sorunun demokratik çözümünde Sayın Öcalan'ın elini de paradigmasını da güçlendirmelidir. En büyük beklentimiz kadın arkadaşlarımızdan, kadın yoldaşlarımızdan. En büyük beklentimiz gençlerden ve kadınlar olarak, gençler olarak, Kürt halkı olarak yüzümüzü döndüğümüz yer Sayın Öcalan'ın çağrısı, yüzümüzü döndüğümüz yer büyüttüğümüz tarihi mücadelemiz, yüzümüzü döndüğümüz yer demokratik ulusun hayat bulduğu Rojava Özerk Yönetimi. Hep birlikte koruyacağız, hep birlikte büyüteceğiz. Bu tarihi süreçte devlet, iktidar Sayın Öcalan'ı tarihi aktör olarak kabul etmişken belirsizliğe heba edilecek bir süreçte değiliz. Hiç kimse yanlış hesaplara girmesin. Türkiye'de dört parça Kürdistan'da dimdik ayakta duran Kürt halkı mesajını veriyor. Her yerde Nevroz ateşi gibi dipdiri olacağız. Her yerde Nevroz'un özgürlük ruhunu hep beraber taşıyacağız. Bunun koşullarının oluşması için önümüze hiç kimse mevzuat getirmesin. Hiç kimse Türkiye'de haklara yetmeyen bizim içinde olmadığımız hukuku getirmesin. Bu yeni dönemde yeni mevzuata ihtiyaç var. Bu yeni dönemde Sayın Öcalan'ın özgürlüğüne ihtiyaç var. Sayın Öcalan özgür olmadan yeni dönemde cesaretli adımları atmanın koşulları yok. Bir günde yazılmış bir çağrı değil, bir ayda yazılmış bir çağrı değil. 10 yılların mücadelesiyle, 10 yılların emeğiyle açığa çıkmış olan bu çağrıyı hep birlikte savunacağız. Bakın, Kürdistan'da kayyum, Kürdistan'da tecrit, Kürdistan'da inkar, Kürdistan'da halk iradesine gasp bugün İstanbul'da yaşanıyor. Kent uzlaşısına saldırıyorlar. Kent uzlaşısı bu ülkenin ihtiyaç duyduğudur. Kent uzlaşısı demokratik siyasetin öz savunmasıdır. Ne iktidar ne de iktidarın yanında duranlar halkların demokratik tercihini kriminal hale getiremezler. İnsanlar AKP'ye oy verdiği zaman halkın iradesi oluyor da kendi adaylarına oy verdiği zaman niye halkın iradesi olmuyor? Yarın Ankara'da, yarın İzmir'de, Türkiye'nin herhangi bir yerinde, Kürdistan'ın herhangi bir ilinde aynı durumu yaşamamak için en büyük çağrımız da Türkiye halklarına, Türkiye aydınlarına. Es geçemeyeceğiniz, görmezden gelemeyeceğiniz çok güçlü bir özgürlük yürüyüşü, çok güçlü bir özgürlük çağrısı var. Bu özgürlük çağrısını hep birlikte büyütmek için önümüzde hiçbir engel yok. İktidarlar geçicidir, zulüm geçicidir. Kalıcı olan Kürt halkının büyüttüğü özgürlük nevrozudur. Kalıcı olan Kürt halkının hiç vazgeçmediği direnişidir. Bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nevroz ama piroz bo, Nevroz ama firaz bo, Nevroz ama mumbarek bo. Sevgili arkadaşlar, yayınımız sürüyor. Amed'te görüyorsunuz mahşeri bir kalabalık var ama umarım bunların çok üstünde de e, bir izleyici kitlesi var ve e, orada olmak isteyen gönüller var. Bu yüzden yayını paylaşalım, beğenelim, daha çok kişi görsün. Herhalde orada bir hazırlık var. E, Revşen Çeliker e, sahneye çıkacak. Onun hazırlığı yapılıyor. Yayını beğenin, paylaşalım. Tekrar Nevroz Piroz bir Nevroza ve Piroz. Em dest pê bikin. Bi çepkê we rewşan. Gişaxê sêvik sîr û şit xwara dî xwara dike mayro Leyli mi lê lê leyli mi lê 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 mayro Sêvik sîr û şit xwara dî xwara dike mayro Leyli mi lê lê leyli mi lê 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 mayro Sêvik sîr û şit xwara dî xwara dike mayro Leyli mi lê lê leyli mi lê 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 mayro Sêvik sîr û şit xwara dî xwara dike mayro. Çûmena mala lo qoça qezer Tewray li min li min li min şelik şînokê Çûmena şîniya lo qoça qezer Tewray li min li min li min xorta pîlokê Pişta kirîbû lo pişta kirîbû Pişta kirîbû lo besada zêrê ser Tewray li min li min li min şelik şînokê Tewray li min li min li min xorta pîlokê Tewray li min li min li min şelik şînokê Tewray li min li min li min xorta pîlokê. Ah çiyarî banasem leylim le le leylim le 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 mayro Nadim me pişta xwe şalika pîs Tewraylım raylım raylım şalik şînokî Mazeret marrikî û sêm sêvik sîr û şit xorodî xorodî mayro Qîmeta şalekê bi sed zêrê sîs Tewraylım raylım raylım xort xapînokî Leylim le le leylim le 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 mayro Tewraylım raylım raylım şalik şînokî Leylim le le leylim le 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 mayro Tewraylım raylım raylım xort xapînokî Leylim le le leylim le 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 mayro Tewraylım raylım raylım şalik şînokî Leylim le le leylim le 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 mayro Tewraylım raylım raylım xort xapînokî Gelek spas Amed. Newroza we pîroz be. Newroza gelê me pîroz be. Mêvanên qedirbilind, îro ji bo min serbilindiyeke gelekî mezin e ku îro bi vê coşa mezin ez li vir im. Newroza we teva pîroz be, hûn ser sera ser çava hatin. Em ê strana dorê de ji bo jinan bêjin, her tim em ê bizanibin ku di civatek de hege jin azad be, civat hemû azad e. Ji loma jî strana Lalîxan em ê bêjin, Jin, Jiyan, Azadî. Şeşê sibê hazır mıyız? Gelê Amedê ka çepkê we? Çi danî ew helalî, tiştê li dû xwe dide malî, qebûlim çi hat çi çûyî, tu yê bihara mirî. Şişê sibê bi dengê dîka, xwezî li hembêza min daba, ez ê bankim bi sêdenga, tu yê hilma kezeba. Hey yar bey te nabe, hey hey yar demek nabe, hey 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 baş guhdarke, hîna zarar tê min Hey yar bi qedir û qîmet, hey hey yar jîr û cûmert, hey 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 nadem tu der, tu yê bihara min. Ne min hêze ne per û baz, bê tirs û xof bê xem û saw, ne pir dûr be ne jî bi bez, ne jî yara dibêje ez. Li ser singê te çend şenik, ez ê maçkim nazik nermik, dilê min li def û zirnê xist, tu yî meqama mirê min. Hey yar bey te nabe, hey hey yar demek nade, hey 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 baş guhdarke, hîna zarar tê min şadî. Hey yar bi qedir û qîmet, hey hey yar jîr û comert, hey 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 nadem tu der, tu yê bihara min Gelek spas. Eman eman dawî hevalno û hebûna we, beşdarbûna we ji bo me gelek gelek bi qîmet e. Hûn her hebin guhdarên delal, hûn her hebin. Nayê û dinayê wevalê gewrê nayê. Valê gewrê nayê û xizana li ber çimayê. Zala li ber çimayê û kê rojgan li lemayê. Zala li ber çimayê da jî bi tula birdayê bana girt û negînayê. Girt û negînayê û heta bi dangî manayê. Da bi dangî manayê bi girt û ramûsayê. Girt û ramûsayê sîng û berê dixweşin dê weke bi rûnê hîzayê. şeha malê me. Gundino we çiye ji min guh belo li min dijmin serê malê. Yek kavir, du kavir, sê kavir hûn bidin min ez ezibim bidim ji ne dev tûtik, pişt hûtik, dil masî, pişt kusî, çiqil te pîpik Elî Xan hevalo dora tejê. Kavir çêrî quçikanê wan heram çêrî quçikanê revî min çûme nav keçikanê bû teqîn ya şimikane gayê qol kal û dikane destavê dew me mikane revî min ket me ber tepikane wî şeha malê min gundîno we çiye ji min guh belo li min dijmin.